Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Amerika New York City WRO ofisot táiyore onorár monti kissú hotá hoibálla házir óiyi Rohingya koumor adona hádem onorár bái Muhiyuddin. Gura duniyar kúne kúne asé de 40 lak Rohingya báiyain ókkol ze ze obostár mazé asé, bekkún bála táibolla dua goríyore. Añí aijja aijja kissú hotá hoibálla házir óiyi, goto hailleyó kissú hotá hoilam, onorár hañsé, onoráre wada goijjí, kissú hotá onoráre hoi zaiyum boi, part part hísabe. Ei hísabe goto hailla hoi de hotá hísabe aijja dui nomboror part onorár monti pec goríbolla buli erada goijjí. Allaye za toufik mazé de hotá hoibálla buli, añí aijja incáallah onoráre hotágin hoiyóre Rohingya koumor aksoriyotor zehénor mazé, awamor zehénor mazé, pablikor zehénor mazé e hotágin golaibálla buli añí sair, táki onorá añí no tákileyó e hotábattára iínoré fúniyóre, iínottú ze ekkán niki sobok onoráttu hásil óibo, e hásil óiye de hotár uore modde nozor rakíyóre Rohingya koumor nejator fikiror mazé kucíc gorí dekár fán. Te asolor mazé añí za hotá hoóir, iín daste Rohingya National Conference, Rohingya miyúta iín lake, Rohingya koumor mojlise mocuwarar, yián keéngorí ai faribó de kiyólla gorom foredde jinis yián barbar, barbar añí takid goríbolla buli e hotágin añí hoibólla buli sair. Kiyólla añárar báiyain ókkole ehóno furafuri bábe jinissan buzí ai no fare, ar buzí aileyó buzí fán fán goríyóre daste no buzí fán ói táikke. Étolla buli añárar asól moksód óilde ki Rohingya awam báiyain ókkol, añárar gorib tobkar báiyain ókkol, decór bútore asé de gronor báiyain ókkol, decór baáre asé de pablik báiyain ókkol, zetará Rohingya koumor uore soledde musibotoré modde nozor rakíyóre Rohingya koumor ekkán hólolla buli 24 gónta sinta fikir gorér, kintu rasta tuwai no far, kiyólla honó ham noór. Étolla buli e hotán bicí dorhari buli mone goríyóre añí daste barbar takidor sáte RNC-r uore daste kucíc goríyóre hotá hoi aiyír. Báiyain ókkol, ei RNC, RNC, RNC hoi hoiyóre daste añára Inglic lofz óiye de étolla buli bout zonottú buzíte golti ór. R mani Rohingya, N mani koum, C mani mocuwarar boithók. Rohingya koumor mocuwarar boithók. Ibálla buli añára dabi gorí de. Rohingya koumor mocuwarar boithók kiyólla lager buli hoilé, ehón Rohingya koum daste biyúc ói giyói, Rohingya koumor uore zulum setom solte solte, Rohingya koum dec bidecór mazé zaiyóre, e decór mazé nizoré nize basaibálla kucíc goitté zaiyóre kisím kisímor daste kucícor joddo johotor matahátor mazé ákere solim loi báfiyóre ekkán daste koumor mazé ki gorón foredde, koumolla ki gorón foredde, decólla ki gorón foredde, koumoré uddár goríbolla ki gorón foredde, nizor zomin hásil goríbolla keén gorón foredde, nizor hók faibálla keén gorón foredde, nizor maa boinor izzot basaibálla keén gorón foredde, nizor gairotoré adde, nizor hímmotoré sámne rakíyóre, nizottú ki koumolla buli kurbani don foredde, iínoré hésasore daste buzí no farer. Te étolla buli añí acá goijjí, incáallah, onoráre daste hotá yián buzáibolla buli, añí daste onoráre eçé daste Kuranor hotá no hoóir, hádisor hotá no hoóir, nosíyotor hotá no hoóir, bolke hókkor hotá ziyán Rohingya koumor jografi, siyasi hásiyot hísabe Rohingya koumoré musibottú uddár goríbolla ehón duniyawi touror uore ze ekkán niki zorurot asé, ze zorurottán añára fura no goillé añára nizor moksódor mazé furafuri utori no farir, ei yiánoré ba añí onoráre hoitám saidde. Kintu hotá iín ódde Kuran hádisor hotá, hotá iín ódde Islami muacarotor hotá, hotá iín ódde añára samawi elómottú diyé de duniyar manúic ókkole Inglicor mazé, oinno oinno zobanor mazé báñgge de hotá. Kintu hotá de ekkán ziyán Allaye nizor bonda ókkolore banaiyóre emtahánor surot hálor mazé koumoré, decóre, zatire bák goríyóre Allaye daste añáráre foóñsaiye. Iínor hotá añárattú férfar báñgiyóre buzíbolla kucíc gorón foredde. Te báiyain ókkol, RNC, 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 Rohingya koumor yekjeheti, ettefak ettehador aksoriyotor ekkán boithókor mocuwarar fáisala añárattú kiyólla lager buli hoilé, ehón Rohingya koumor uore ze musibot soler, e musibot iínoré dofa rafa goríbolla buli honikka ahíl lage to honikka gorí no faribó. Kiyólla ehón zulum setom soler de ibá Rohingya koumor uore. Rohingya koum óilde uggúa zati. Uggúa zati daste zetukkún foijjonto ettefak ettehad óiyore daste nizor uore soledde zulum ottisar, nizor uore soledde nainsafi, nizor uore soledde endilla kisím kisímor daste gair insani horokat ókkolore añára keéngorí daste bordac gorí táikkum, insani muacarar mazé tákiyore añára gulami zindigi, Januaror zindigi keéngorí añára guzari faijjum? Yián to sombob no. Allaye añáráre insán banaiyé, acraful mahlukat banaiyé, akole selim diyóre Islamor mazé dahél goráire musolman banaiyé, duniyar mazé uggwá behétorin ummot hísabe, duniyar mazé acraful mahlukat hísabe, añára hodún insán ói baade Arkanor zominor mazé añáráre gulamor dilla, añáráre Arkanor zominor mazé januaror dilla, añáráre Arkanor zominor mazé báiras kensaror dilla, ze ekkán niki bebohár gorér Borma hókumot ar de Mog ókkole, ziín niki añárar nozoror mazé zaste beca beci hañsara koum buli añára mone gorí, kintu añára córos koum buli mone gorí, tarár hátor mazé añára aijja lancito, aijja tarár hátor mazé añára futbol boni giyói. Kiyólla buli hoilé, añárar bútore ekkán zaste munazzam cokolor mazé koumi ek jeháti toiyar goríyore nizor koumor wujud ar bakare thíka rakíbolla buli añára zaste honodin kucíc no gorí. Ar hámica, hámica, hámica enfiradi coksiyot, nofsani háhicore modde nozor rakíyore nizor unnoti, nizor faida, nizor femilir faida, tiañ foicár faida, eddúror mazé añára sinta goijjí, zendilla januar ókkole sirif háibolla, loibolla, eddúr sinta goré de. Te ehón etolla buli hoitam saidde ki buli hoilé, ehón beca beci zaste mamala din din háraf ói zargói de háisiyotor mazé, añárattú zaste ehón keéngorí foribó de yián añára nize fáisala gorí no fari. Moulovi sábore zaile moulovi sábe hoór dilla, mastor sábe hoór dilla, politician hoór dilla, activist hoór dilla, duniyaitte hoór dilla, decót hoór dilla, tabbi ókkole hoór dilla. E kisim kisimor hotá ókkol fúni awam zaste beheki zargói. Ki goríbo yián dicáhara óiyore zaste kessú buzí tuwai no far. Te etolla buli báiyain ókkol, ere bútore tuáñra yó asó, ere bútore añí yó así, ere bútore oinno báiyain bekkún asé, añára bekkún uggwá koum, rasta hára, dicáhara ói giyói, kine ki gorón foribó añára hoi no fari. Hasbiya fucá hátor mazé bajet hísabe Rohingya koumi bajet nái. Endilla Rohingya koumi difai monsubar ekkán zaste balamik ekkán suriya de doyó nái. Endilla munazzam torikar mazé 200-400 manúic ó nái, ziyáne Rohingya koumor difalla buli toiyari mazé estemal gorá za. Te hotá hoite lamba lamba, beci boro boro hotá hoi, ham goitte añára honó hamoré añára gorí no fari. Etolla buli ehón añára bekkún hóri ói giyé de etolla buli ei RNC hoóde jinis ibá lage diya. RNC hoóde ki? Endilla sodor bodor hálotor mazé, endilla besero samani hálotor mazé, añárattú ki gorón forer hoóde jinissan fáisala gorón forer. Ei fáisala yián goríbolla buli ek nomboror mazé añárattú uggwá boithok gorón forer. Ei boithokor mazé añárattú 40 lak Rohingya koum bekkún ehón añára dhaki no faijjum. 40 lak Rohingya koumor torofottú ze murubbi hozorot ókkol asé, siyasot goré de lidar ókkol asé, koumor hádem buli hoi dabi goré de báiyain ókkol asé, itará matbori gorér, itará koumor nomayendagi gorér decór bútore baáre, itaráre kouza biu goré de manúic inore ek zagat zoma goríyore, ekkán zagat boiyóre, zar zar dilor mazé zendilla zendilla plan program asé, inore sabit goríyore, bahimi sola mocuwarar sáte keéngorí hon hamoré hondilla gorí añárattú gorí no foribó de, ei jinissanore añárattú zaste bair gorí anon beci dorhar. Ei boithok yiánor mazé bair goríyore bekkúne ettefak óiyore ze ham añárar dara ói fare ar de añára gorí faijjum de jinis yián niyalaiyóre, ei formula yiánore toiyar goríyore, ei formula yiánore keéngorí amol goríbo de, yiánolla hone hone zaste amol gorí fare de manúic asé de, capacity hattí asé de, hattí mane suzuk subida asé de, yiánore saiyóre, añárattú ze jinis ókkolor zorurot asé, inore fura goríbolla buli, uggwá team bandiyóre, uggwá usommur mata hátor mazé, munazzam torika loiyóre, mukhlisana tor uore zodi añára Rohingya hamoré zaste hól goríbolla kucíc goille, añára rasta faiyum de etolla buli, ei RNC ibá gorón forer de. Kiyólla? 70 zonottú 70 hotá, 70 matar mazé 70lla buddí, bekkún hotá aññí zani, aññí gorí zani, añár gán sóhi, endilla bekkúne nizor gán nize dabi gorí de tolla. 70 zonor hotáre tebilot anonor dorhar asé. Tóile 70 zonor hotá tebilor mazé aní baade, 10 báiye hoódde hotár bútore miledde hotá iín loiyóre, añára zaste ekkán fáisala zodi zaile, añára ekkán rasta faiyum, yián borabor zaste añáráre sóhi rastar mazé nizaibó. Te etolla báiyain ókkol, hotá hoilé moto lamba ói zagói, hotá lamba gorí yó hoi no farir, kiyólla download goitté muckil ói zagói, onorattú fúnte muckil ói zagói. Tóile aijja dinor mazé zibá niki number 2 part or mazé kiyólla zaste añárattú RNC lager de jinissanor aññí wazahat goittám sai. RNC ek nombor kiyólla lager buli hoilé, ehóno zaste baháisote Rohingya koum, koum hísabe duniyar muúntu tará zaste forisoy ói no fare. Rohingya zati hísabe forisoy ói faijje de. Rohingya hodún zati asé, hodún koum asé, itará duniyar mazé beca beci mojbur, lachar, musibot zada, itaráre zaste basanor zorurot asé, ei manúiccún zaste hótarar mazé asé, itaráre keéngorí zaste insán hísabe insáni zindigi cárafotor guzaribólla buli tará decé ba tará tái fare, endilla ekkán kucíc gorón añárar dorhar asé buli duniyai walaye hoódde asé. Endilla kissú kissú hotá añárar maincé yó sinta gorédde asé, kintu amolor mazé iín honó practicalor mazé ói no aiyér, din din hálot dasta hóraf ói aiyér. Te añára ze Rohingya uggwá koum hísabe así Arkanor mazé, yián to koume zane de hísabe, ar no duniyaye zane de hísabe, taráttu búl foñse bout ekki. Tará hoódde 8 lak, 10 lak manúic asé suffer gorér UN e hoór. Kaba Kula Samagga hoódde 8 lak manúic ókkol besahara asé hoór. Hálake añára 4 lak así de óibar honó agamata nái. Kintu añára hoi fari, añára zodi decór baáir óile yó añárar hon hálotor mazé así, dorbodor obostár mazé. Añára 40 lak Rohingya koumor zindigi ar de bakar ekkán sual, yiánor daste duniyaiwalaye honó buzí no faribó, añárattú buzón foribó, añárattú buzíle duniyaiwalaré hoón foribó. Tóile Rohingya koum ar de duniyair mazé ze ekkán niki taallukat asé, ei taallukat ibár daste añára ehóno kaim gorí no fari. Étolla bóli añára ehón añárar mamala hól goríbolla bóli honó mamala sinta goillé añára duniyairé zaiyóre hoói goi no fari. Duniyai daste antazor uore añáráre modot gorédde. Kiyólla añárattú Rohingya koumoré kouza biyu goré de endilla uggwá siyasi kiyadot añárattú nái, añárattú honó uggwá koumi siyasi leadership añárattú nái. Zar zar bote tete añára leader, fottí zone leader, fottí zone kabel, fottí zone hámbara, endilla obostár mazé añára así. Kintu añára nizoré nize kabel mone gorí, nize leader bóli nizoré elan gorí, endilla mone gorí añára hamoré gorí zaidde. Toi duniyaiye honó no zane de Rohingya koumor asóli hókdar leader honnúa, zaré dóille daste fura koume manibó, fura koume daste laken goríbo de endilla uggwá leader, ehóno duniyaiye daste tuar, tuai no far.